ʻIa ora na tāvana, Hiti FM teie, nō Punaʻauia. I muri mai i teie tere nō te faʻatereraʻa hau fenua, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻAita, te tereraʻa o te hau fenua, haere mai Piritini teie mau faʻatere hau. Tauturu rā hoʻi te mau ʻoire, e te mea tuiraʻatira te mau fifi i tupu i teie mahana nei, i tupuhia i te mau fare tomo i te pape, faʻaʻiteraʻa e rātou i te mau ʻohipa e rū, e rave, e tātararaʻa i te mau ʻōfaʻi i te katoa, faʻanahoraʻa i te, ʻere mea tātara noa, mea hiʻo nehenehe ānei tā tātara. Te mau ʻauturu haʻehaʻa roa, ʻia tātaʻi, ʻia taui. E hia roa rā matahiti, 20 matahiti, nā niʻa iho noa nei te mau paraparau. Nā niʻa iho noa rā te mau paraparau, e te mahana te ʻoaʻoa te parau ra, i hāmanihia teie nā ʻauturu e toru atoʻa ra e piti i Hiti, ʻāfaʻi i Tiare, i roto i tāna parauraʻa ʻia tāpaʻohia te moni. ʻO Vaiʻāua, pāpū e rave i te ʻuma. Te reira te mau manaʻo hinaʻarohia, ʻia ravehia, ʻia ravehia te mau. Tē vai atoʻa ra mau manaʻo e matara mai nā roto i te huiraʻatira, e aha te huru? ʻAita te manaʻo huiraʻatira, ʻua taʻahoa tō rātou nō te mea. ʻIa mai te ʻoe, te taime māna e ʻutuāfare, ʻa vaipuʻe ʻia tae te vari i roto mea tahi ā mea faʻaruʻe pauroa. Tē vai ra te parau nō te haʻamāuʻaraʻa, e ʻite maraʻa noa i te ʻoire, e tītauhia roa e ʻāmui te ʻohipa, te auraʻa, te hau fenua, e te hau nui. Terā, ʻite maraʻa i te ʻoire. Tuhaʻa terā nā te hau fenua, e? Te ʻoire, te oraraʻa i te mau rima, te tahi ānei tauturu. Terā nō te maraʻa ia, nō te mea tāna tāpura faufaʻa, e ʻere mai tā te hau farāni, e ʻere mai tā te hau fenua. Nō te mea, tuhaʻa terā e parauhia ʻōna littoral, e? Tāna tā mau kālamatia mai terā, ʻia tauturu. Tē vai ra te tuhaʻa tauturu te parauhia ʻōna assistance sociale, puro terā parau, tē vai ra terā tuhaʻa i roto, tē vai ra. E te mea te faʻaʻitehia, nō te mea, ʻua tuʻu mai te faʻatere hau, paturaʻa fare, i tāna mau fea e rauti ra i pihaʻi ana, haere tītōtoro tā mau fare i paparari, e mau fare i haere i te pape, e fare mea, e tau parau ʻore ʻaru, e tā assistance sociale, e te aniraʻa ia rātou, ʻia tomo, nō te hōroʻaraʻa ia, rū i tā rātou mau tahi e hinaʻaro. Faʻatoʻetoʻe ānei, te mau rauʻi ānei, te mau, e, te reira, ʻo tāna te mau faʻaruʻe, mea faʻaruʻe ʻōna. Māuruuru tāvana, tāʻu uiraʻa hopeʻa iā ʻoe, tē pinepine noa atu ra i te ua, topa anaʻe mai, ʻite hoʻi te mau vaipuʻe, e aha te manaʻo nō e tāpaʻo, ʻaita te ʻohipa e rave maitaʻihia ra? ʻEre tēnā, e ʻere nō te mea ʻua pinepine te ua ra, ʻua tau i te tau, haere mai tātou i te mahana, te maraʻaraʻa, te parau o te tāmāreva, taimāreva, e, te veʻaveʻaraʻa o te fenua, e maraʻa, e tahe te mea, e ʻia ʻōna tātou te pape, te pape, ʻia tahe ʻōna e maraʻa. E te mahana, te maraʻaraʻa te mau fifi nei, mea nā hea atoʻa atu. Te tā tātou te fāriʻi noa. Tītau atoʻa e faʻaitoito, ʻia manuia te mau tāpura ʻohipa. ʻAita e faʻaitoito, mea tāvana, ʻaita ʻōna haere faʻaitoito i tōna ʻoire, ʻaita e haere ana, ʻaita e haere, ʻaita e haere, ʻaita e maraʻa i te ʻoire. E fua te hau fenua, e te ʻoire, e te mau faʻatereraʻa o te hau fenua, faʻatere hau. Tāʻu i haʻamāuruuru paʻi faʻatere hau. E ʻua haere mai, ʻua parau nā ʻō, nā ʻō. Tātahi ʻoaʻoa. Māuruuru maitaʻi.